Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd sib hlub los tau ntau lub xyoo lawm. Tus hluas nraug lub npe hu ua Tub, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Paj Tshiab. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Tub twb kawm tiav mos 7 lawm, ces Tub thiaj li tau ncaim Paj Tshiab tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram nroog loj. Thaum ntawd Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias kom Paj Tshiab ua siab ntev tos Tub, kom Tub kawm tiav tso Tub los es Tub mam li yuav Paj Tshiab los mus nrog nws nyob thiab ua Tub tus poj niam. Ua ntej thaum Tub yuav mus ntawd ces Tub thiaj li txawm muab tau ib lub nplhaib los mus rau Paj Tshiab coj hauv nws sab tes. Tub thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias, lub nplhaib kuv muab rau koj hnub no, ces tas ntua li kuv twb muab qhaib koj tseg cia lawm. Koj ua lub siab ntev tos kuv thiab nco qab ntsoov hais tias koj yog kuv ib leeg li xwb, kuv los yuav tsis hloov siab rau koj. Tom qab uas Tub thiab Paj Tshiab nkawd tau cog lus tag li ntawd ces Tub thiaj li tau ncaim Paj Tshiab mus kawm ntawv lawm, thiaj li tseem tshuav Paj Tshiab ib leeg nyob rau puag pem zos niaj hnub nco txog Tub lawm xwb. Txawm muaj ib tug hluas nyob kev deb caij tsheb li ib hnub kev, nws lub npe hu ua Yaj Tuam. Yaj Tuam kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Xeeb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam txiv thiaj li txawm kom Yaj Tuam xa ib tsab xov tuaj mus rau nws tus dab laug. Yog li lub sij hawm ntawd Yaj Tuam los kuj ib leeg xwb ces Yaj Tuam thiaj li tau tuaj yaum Xeeb. Thaum Yaj Tuam tuaj yaum tus npawg Xeeb los Yaj Tuam tus npawg Xeeb nws kuj xav mus ncig ua si thiab tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau kev deb seb ua li puas yuav muaj tus haum siab. Thaum no ces Yaj Tuam thiab nws tus npawg Xeeb nkawd thiaj li ua ke sib yaum thiab tuaj mus xa xov tuaj mus nyob tham hluas nkauj rau puag pem Yaj Tuam lawv tus dab laug lub zos. Thaum uas Yaj Tuam thiab nws tus npawg Xeeb nkawd mus txog rau puag pem dab laug lawv lub zos, ces Yaj Tuam tus dab laug thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, me tub, neb los tuaj deb deb li thiab ces neb twb tuaj txog ib zaug lawm, kav tsij nyob tham hluas nkauj li ob peb hnub tso, thaum twg xav mus tsev los mam li mus. Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau nws tus dab laug hais tias, ua li ntawd dab laug, deb deb li thiab tuaj ib zaug lawm ces yus xav tuaj nrog nej nyob li ob peb hnub es mam li rov qab mus tsev os. Tsam ib ntsis mus lawm ces yuav mus ntev ntev es mam li tau rov tuaj dua. Yaj Tuam tus dab laug los nws kuj muaj ib tug tub thiab lub npe hu ua Tub Koob. Lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam tus dab laug thiaj li txawm hais rau Tub Koob hais tias, me Tub Koob, koj tus tij laug Yaj Tuam nkawd twb tuaj txog lawm ces tsam nkawd laj laj nyob, es yog tias nkawd nquag no ces koj kav tsij coj nkawd mus tham hluas nkauj, mus ncig ua si saib peb tej zej tej zos es nkawd thiaj li tsis laj laj nyob os na. Tub Koob thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, ua li ntawd los mas txiv, cia tij laug nkawd so kom txaus tso, yog nkawd nquag lawm no kuv mam li coj nkawd mus ncig ua si. Nyob rau hnub tom qab ntawd ces lawv kuj nyob xwb tsis pom qab yuav ua dab tsi. Ces Tub Koob thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam thiab npawg Xeeb nkawd hais tias, tij laug Yaj Tuam thiab tij laug Xeeb, yog hais tias neb laj laj nyob no ces hnub no kuv yuav coj neb mus ncig ua si nyob rau hauv peb lub zos no. Lub sij hawm ntawd Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau Tub Koob hais tias, ua li ntawd los mas me kwv Koob, hnub no los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab laj laj nyob li ces cia koj ho coj wb mus ncig saib nej lub zos no thiab seb puas muaj hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm tawm mus ncig ua si nyob rau hauv lub zos no. Kuj tab tom hais tias lub sij hawm ntawd ces Paj Tshiab thiab nws ib tug phooj ywg lub npe hu ua Paj Zaub nkawd kuj tuaj tab laj thiab. Yog li no thiaj li ua rau lawv sawv daws tuaj sib ntsib. Thawj thawj zaug thaum uas Yaj Tuam pom Paj Tshiab xwb, ces Yaj Tuam twb muab Paj Tshiab coj los mus khaws rau hauv nws lub zais muag twb ywm cia lawm, tiam sis mas tsis qhia rau leej twg paub. Tsis paub hais tias ua li nyob rau ntawm Paj Tshiab ne, Paj Tshiab ho puas yuav nyiam Yaj Tuam thiab. Yog li lub sij hawm thaum lawv los mus sib ntsib li ntawd, ces Tub Koob thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd hais tias, Paj Tshiab thiab Paj Zaub, neb tuaj tab laj thiab los? Nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Aw, wb tuaj tab laj thiab los mas, es neb tuaj thiab los? Lawv sawv daws los kuj txawm teb hais tias, Aw no. Tsuas yog hais tias sawv daws tau sib sib ntsia tag li ntawd ces nyias txawm mus nyias tag lawm xwb. Thaum uas Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd twb mus dhau lawm, ces Yaj Tuam nkawd thiaj li txawm nug rau Tub Koob hais tias, Tub Koob, ua li ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd nyob rau hauv nej zos no thiab los? Tub Koob thiaj li txawm teb rau Yaj Tuam nkawd hais tias, Yog kawg los mas tij laug, ob tug ntxhais hluas nkauj ntawm no ces nyob rau hauv peb lub zos no xwb os. Ua li neb ho puas nyiam nkawd thiab? Yog hais tias neb nyiam nkawd thiab no, ces kuv mam li coj neb mus tham nkawd los yeej tau. Lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam thiaj li txawm hais thiab teb rau Tub Koob hais tias, Ua li ntawd los mas Tub Koob, tab sis lub sij hawm tam sim no los twb yuav tav su lawm thiab ces peb mus nrhiav me ntsis mov noj ua ntej tso. Yog hais tias ib chim peb ho tsis mus ua si nkawd no los tag kis peb mam li mus saib nkawd puas ua dab tsi, thiab puas muaj tej yam dab tsi rau peb tau pab nkawd. Thaum uas Yaj Tuam hais tag li ntawd Ces lawv sawv daws thiaj li txawm nkag mus rau hauv ib lub khw noj mov, thiab lawv tau mus noj mov nyob rau hauv lub khw ntawd tag, ces lawv kuj tsis mus tham hluas nkauj, lawv kuj rov qab los mus rau puag tom tsev lawm xwb. Nyob rau hmo ntawd ces Yaj Tuam txawm muab tus hluas nkauj ntawd coj los mus khaws rau hauv nws nruab siab. Lub sij hawm ntawd mas ua rau nws twb nyiam nyiam thiab npau suav toog pom tus hluas nkauj ntawd lawm xwb. Tab txawm yuav nyiam npaum li ntawd los Yaj Tuam nws yog ib tug neeg uas tij lim heev li. Nws txoj kev hlub nyob rau hauv nruab siab yeej tsis lam yuav qhia rau leej twg paub. Nws tsis lam yuav hais lo lus hlub tawm ntawm nws lub qhov ncauj rau leej twg yooj yooj yim. Tiam sis yog hais tias tus neeg twg nws hlub lawm, nws yuav ua txhua yam txhua tsav qhia rau tus neeg ntawd kom nws paub hais tias tus ntawd yog tus uas Yaj Tuam xav tau thiab yog tus neeg uas nws hlub nyob rau hauv nws nruab siab. Yog li hmo ntawd lawv txawm los pw ib hmos kaj ntug, ces Tub Koob thiaj li tau coj Yaj Tuam nkawd tuaj mus ua si Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd no. Tiam sis thaum tuaj yuav luag txog rau puag tom Paj Tshiab lawv tsev ces kuj tab tom hais tias lub sij hawm ntawd Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd es raws ib leeg ib lub kawm, thiab nais ib ce khaub ncaws Hmoob tab tom yuav tuaj mus rau puag pem teb. Thaum lawv sawv daws tuaj los mus sib ntsib li ntawd, ces Tub Koob thiaj li txawm nug Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd hais tias nkawd tuaj mus pem teb los. Thaum ntawd nkawd thiaj li txawm teb hais tias yog kawg, es lawv sawv daws tuaj los lawv yuav tuaj mus dab tsi? Thaum no Tub Koob thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd hais tias, twb yog hais tias kuv ob tug tij laug no nws laj laj nyob, nws tuaj kev deb tuaj es tsis muaj hluas nkauj nyob rau qhov twg, es kuv thiaj li txhob txwm xav coj nkawd tuaj ua si neb xwb. Nkawd ob leeg thiaj li txawm teb hais tias tau kawg los mas, tsis ua li cas li, tiam sis hnub no wb tsis khoom ces cia li lwm hnub tso, wb tseem yuav mus rau pem teb thiab. Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias yog hais tias neb tsis xav li cas no, peb thov nrog neb mus rau pem teb thiab puas tau? Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab thiaj li txawm teb ntua rau Yaj Tuam hais tias, kav liam puas chawj, neb kav tsij nyob es wb mus xwb. Tab sis lub sij hawm thaum Paj Zaub nws pom dheev Tub Xeeb xwb, ces Paj Zaub twb nyiam nyiam Tub Xeeb kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm ntawd ces Paj Zaub thiaj li txawm hais kiag rau Paj Tshiab hais tias, kam los mas Paj Tshiab, cia nkawd nrog wb mus thiab thiaj li tau luag deb deb li. Thaum no Tub Koob thiaj li txawm hais kiag rau Yaj Tuam thiab Npawg Xeeb nkawd hais tias, ob tug tij laug, ntawm no yog kuv ob tug muam xwb ces neb kav tsij nrog nkawd mus xwb, es kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Thaum Tub Koob hais li ntawd tag ces Tub Koob thiaj li tau mus tsev ua ntej lawm. Lawv plaub leeg thiaj li txawm tau taug kev ua ke li ntawd tuaj mus rau puag pem Paj Tshiab lawv daim teb. Nyob rau hnub ntawd ces lawv thiaj li txawm tuaj mus de dib thiab noj dib ua ke rau puag pem teb mas lom zem xov npo xwb. Thaum lawv tuaj txog rau pem teb thiab los mus de dib li ntawd, ces Tub Xeeb thiab Paj Zaub nkawd thiaj li txawm mus rau sab tod, ho nyob li ntawd Yaj Tuam thiab Paj Tshiab nkawd ces los rau sab tom no. Yaj Tuam thiaj li txawm nug rau Paj Tshiab hais tias, thov txim os tus muam, ua li koj lub npe hu li cas, koj puas kam qhia rau kuv thiab? Thaum ntawd Paj Tshiab thiaj li txawm qhia rau Yaj Tuam hais tias, kuv lub npe hu ua Paj Tshiab os. Ua li tus nus koj ne, lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau Paj Tshiab hais tias, zoo siab tau paub koj Paj Tshiab. Kuv lub npe hu ua Yaj Tuam, kuv tuaj kev deb tuaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Tshiab los nws kuj txaj txaj muag rau Yaj Tuam, ho Yaj Tuam los kuj txaj txaj muag rau Paj Tshiab kawg nkaus li thiab. Yeej tsis lam muaj cuab kav tig ntsej muag tuaj los mus sib ntsia li. Lub sij hawm ntawd los Yaj Tuam twb tsis nug ib los rau Paj Tshiab hais tias ua li es Paj Tshiab puas tau muaj hluas nraug li thiab. Yaj Tuam nyiam twb ywm rau hauv nws nruab siab xwb, tiam sis nws kuj tseem coj zoo ib yam li uas cov phooj ywg sib paub, yeej tsis tau tsim muaj txoj kev sib hlub, tsuas yog hais tias sib tham ua phooj ua ywg. Nyob rau hnub ntawd ces lawv sawv daws twb mus de de tau dib puv kawm, ces Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd thiaj li tau pab Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd ev nkawd ob lub kawm rov qab los mus rau puag nram zos no lawm xwb. Yog li lub sij hawm dhau los mus, nkawd ob leeg thiaj li tau nyiam tuaj mus ua si thiab tuaj mus nrog Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd tham. Nyob los muaj ib hnub, ces Tub Koob thiaj li txawm tau coj Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd rov qab mus txog rau ntawm Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd. Lub sij hawm ntawd ces Paj Tshiab thiaj li txawm tau hais rau Tub Koob hais tias, Tub Koob, ua li cas nyob rau peb lub zos no hluas nkauj twb coob coob, ua li cas koj ho tsis coj nkawd mus tham, es koj ho coj nkawd tuaj ntawm wb no xwb os? Lub sij hawm ntawd Tub Koob twb tsis tau teb, ces Yaj Tuam thiaj li txawm teb ntua rau Paj Tshiab hais tias, Thov txim Paj Tshiab, wb los tsis paub leej twg li thiab, tsuas yog hais tias paub neb xwb. Yog hais tias neb tsis xav li cas no ces wb thov tuaj nrog neb tham, thiab neb muaj hauj lwm dab tsi no los wb thov tuaj nrog neb ua puas tau? Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab los nws kuj tsis xav li cas. Paj Tshiab kuj teb luag ntxhi tuaj mus rau Yaj Tuam, hais rau Yaj Tuam hais tias, Tau kawg los mas, ntshai tsam ib me ntsis ces ho tab tab kaum neb thiab, Ntsia neb ho laj laj nyob xwb os, wb yeej txais tos neb txhua lub sij hawm. Thaum no Tub Koob thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd hais tias, Tij laug Yaj Tuam thiab tij laug Xeeb, kuv twb coj neb tuaj nrog Paj Tshiab thiab Paj Zaub nkawd nyob lawm ces kuv yuav rov qab mus rau tom tsev mus ua hauj lwm lawm. Neb nyob ib chim neb mam li lawv kuv qab los nawb. Thaum no Tub Koob txawm ua ntej lawm ces Paj Tshiab thiaj li txawm nkag mus rau hauv tsev. Paj Tshiab thiaj li txawm mus nqa tau ob lub tog tuaj rau Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd zaum. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Xeeb thiaj li txawm ntho nkaus nws lub tog los mus zaum ntua rau ntawm Paj Zaub ib sab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm tham luag ntxhi yam lawv tsev xov npo. Ho nyob li ntawm Yaj Tuam los Yaj Tuam kuj los mus zaum ntua rau sab tom no thiab nrog Paj Tshiab tham ib yam nkaus li thiab. Tiam sis Yaj Tuam thiab Paj Tshiab nkawd yeej tsis tham dab tsi ntau, tsuas yog tias sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus, seb hnub no lawv ua dab tsi, tag kis ne ho puas muaj hauj lwm mus thiab. Yog hais tias muaj hauj lwm lwm yam mus no ces Yaj Tuam nkawd yuav tuaj pab Paj Tshiab nkawd mus nrog nkawd ua thiab no. Thaum uas Yaj Tuam hais tag li ntawd rau Paj Tshiab ces Paj Tshiab thiaj li txawm teb rau Yaj Tuam hais tias, Tej zaum tag kis tsis muaj dab tsi ua thiab, tab sis ntshe yuav mus txiav me ntsis taws pem teb xwb. Yaj Tuam thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd ces tag kis wb tuaj tso es peb mam li ua ke mus na. Wb yuav nrog nej mus phua taws thiab txiav taws rau puag pem nej teb thiab. Nyob rau lub ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm tau ua ke tuaj mus txiav taws rau puag pem teb. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv twb mus txiav thiab phua tau taws tag es ev taws rov qab los mus tsev lawm xwb, kev los kuj ntxhab ntxhab kawg nkaus li thiab. Ces Paj Tshiab nws txawm ev ib khib taws los mus txog ntua rau ib qho uas ntxhab tsis tsawg. Paj Tshiab tsis ua zoo saib ces Paj Tshiab txawm nplees taw, Paj Tshiab thiaj li tau ntog ua rau qis nws sab ko taw lawm. Lub sij hawm ntawd mob mob Paj Tshiab sab ko taw, nws ev tsis tau khib taws ntawd, ces Yaj Tuam thiaj li tau pab Paj Tshiab ev nws khib taws ntawd rov qab los mus rau puag nram tsev lawm xwb. Thaum Yaj Tuam pom hais tias mob mob Paj Tshiab sab ko taw li ntawd, ces Yaj Tuam thiaj li txawm nrhiav tshuaj tuaj mus qhwv thiab nrhiav tshuaj tuaj mus rau Paj Tshiab tau noj, kom Paj Tshiab sab ko taw ho zoo sai zog es nws thiaj li mus tau kev. Txij li thaum ntawd los mus ces Yaj Tuam nws pheej nquag nquag tuaj rau ntawm Paj Tshiab lawm. Muaj tej lub sij hawm thaum uas Yaj Tuam tuaj txog es Paj Tshiab lawv tsis muaj taws rauv lawm, ces Yaj Tuam thiaj li tau pab txhib Paj Tshiab lawv cov taws rau Paj Tshiab lawv tau rauv. Yog li lub sij hawm txoj kev zoo uas Paj Tshiab tau pom txhua yam txhua tsav los ntawm Yaj Tuam li no, thiaj li ua rau Paj Tshiab lub siab nws hlub thiab nyiam Yaj Tuam zuj zus tuaj lawm. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces Paj Tshiab nws txawm mus tab laj los txog ntua rau puag tom kev, ces txawm muaj ib pab laib los mus tav Paj Tshiab kev thiab thab Paj Tshiab. Lub sij hawm ntawd pab laib ntawd thiaj li txawm los ua phem rau Paj Tshiab. Ces kuj tab tom hais tias lub sij hawm ntawd Yaj Tuam los mus dhau kev, Yaj Tuam pom Paj Tshiab ces Yaj Tuam thiaj li txawm mus pab Paj Tshiab, thiaj li ua rau Yaj Tuam raug cov laib ntawd ntaus ua rau nws sab kawg nkaus li thiab. Tom qab uas cov laib ntawd twb khiav mus tag lawm ces Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Ntshe raug koj sab heev li lawm pob Yaj Tuam. Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau Paj Tshiab hais tias, Tsis ua li cas Paj Tshiab, tsuas yog hais tias kuv pab tau koj xwb, li no me me xwb tsis ua li cas, mus wb kav tsij mus tsev. Thaum ntawd Yaj Tuam thiab Paj Tshiab nkawd thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm xwb. Vim hais tias Yaj Tuam tau ua txhua yam txhua tsav txhawm zias rau Paj Tshiab li ntawd, tsis hais yuav yog Yaj Tuam txoj sia los nws yeej txaus siab los mus tiv thaiv Paj Tshiab txhua lub sij hawm, thiaj li ua rau nyob hauv Paj Tshiab lub siab nws nyiam thiab hlub Yaj Tuam zuj zus tuaj lawm. Zoo yam li ua ib lub qhov rooj uas nws pib qhib zuj zus lawm ntag, uas Yaj Tuam muaj peev xwm yuav nkag mus nyob tau rau hauv. Ces kuj tab tom hais tias lub sij hawm ntawd ces Tub kuj tau los rau pem zos no. Tub thiaj li tau tuaj ntsib Paj Tshiab, Tub thiaj li tau coj Paj Tshiab nkawd mus ua si rau puag saum nkawd qhov qub chaw, uas yog ib qhov chaw zoo zoo xyuas yaj tuaj mus rau tej zej tej zos. Pom tej me ntsoj tsuag hlawv mos nyoos ntsuab xwb xiab rau txhua txhia qhov chaw, hnov cua tuaj fiv ntws txias zias kho siab zim xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Tau ntev lawm uas kuv tsis tau xa xov los rau koj, ua li koj puas tseem noj qab nyob zoo? Paj Tshiab thiaj li txawm teb rau Tub hais tias, Kuv tseem noj qab nyob zoo kawg os Tub, tsuas yog hais tias muaj qee lub sij hawm ua rau kuv nco nco koj es noj mov tsis qab xwb. Tub thiaj li txawm hais ntxiv rau Paj Tshiab hais tias, Koj sim ntsia rau tej ntsoj tsuag ntawm no seb, tej huab tej cua tseem nplawm ntws zoo li qhov qub, ntsoj tsuag tseem hlawv mos nyoos ntsuab xwb xiab li qhov qub. Txhais tau hais tias wb txoj kev sib hlub yeej tseem ruaj khov, koj lub siab tsis tau hloov ntawm kuv mus puas yog? Paj Tshiab thiaj li txawm teb rau Tub hais tias, Yog kawg los mas Tub, nyob rau hauv kuv nruab siab kuv yeej tseem muaj koj ib leeg nkaus xwb, thiab kuv yeej tseem tsis tau hloov siab li. sim ntsia ntawm no seb koj lub nplhaib kuv twb tseem coj. Koj txoj kev hlub uas koj muab rau kuv, kuv yeej tseem khaws cia. Kuv yeej tseem niaj hnub niaj hmo tos hais tias koj yuav rov qab los, thiab ib hnub twg wb yuav tau nyob ua ke sib hlub mus kom tag ib sim neej. Thaum ntawd mas ua rau Tub zoo siab tshaj plaws li. Ces Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, kuv zoo siab tshaj plaws li os Paj Tshiab, uas koj tseem nco khaws kuv lub nplhaib cia thiab. Ntawm no yog ib qho npuas pheej uas zoo tshaj plaws. Thaum twg uas nws tseem muaj nyob rau hauv koj sab tes ces txhais tau hais tias koj yeej tseem hlub kuv thiab tsis tau ntxeev siab rau kuv. Kuv pom li no xwb twb ua rau kuv zoo siab tsis txawj tag li lawm. Paj Tshiab thiaj li txawm nug ntxiv rov qab rau Tub hais tias, Tub, ua li koj los zaum no es koj yuav los ntev npaum li cas koj mam li rov qab mus? Tub thiaj li txawm teb rau Paj Tshiab hais tias, tej zaum kuv yuav nyob ntev me ntsis thiab. Tej zaum yuav yog li ib lub hlis tej es rov qab txog caij kawm ntawv tso es kuv mam li mus. Nkawd ob leeg twb mus ua si rau nkawd tej qub chaw li ntawd ib hnub ces nkawd mam li rov qab los mus tsev lawm xwb. Yog li lub sij hawm thaum uas Tub rov qab los li ntawd ces txhua txhua hnub Tub thiaj li tau tuaj nrog Paj Tshiab nyob thiab tuaj nrog nws txuas lus ua si. Vim hais tias txoj kev sib hlub sib nco li no, uas ib tug mus kawm deb li no mas ntshaw ntshaw txog qhov uas los nyob ua ke tshaj plaws li. Xav xav sib pom los tsis tau sib pom, xav xav sib tuav tes los tsis tau sib tuav tes. Yog li lub sij hawm thaum uas Tub rov qab los li no, txhua txhua hnub ces nkawd thiaj li tau nyob ua ke, sib tuav tes rawv hais lus luag nyooj nyav, ob leeg sib tham lus ntxhawb ntxhi. Nyob rau lub ntawd ces kuj tab tom hais tias Yaj Tuam nrog rau nws tus npawg Xeeb thiab Tub Koob lawv kuj txawm tuaj txog ntua rau puag tom ib ntog kev. Hnub ntawd yog lawv txhob txwm tuaj ua si Paj Tshiab thiab Paj Zaug nkawd xwb. Ces thaum lawv tuaj txog rau puag tom kev li ntawd txawm pom muaj ib co paj nyob rau puag pem qaum kev. Xeeb thiaj li txawm mus de tau ib lub paj coj los mus cev rau Yaj Tuam thiab hais rau Yaj Tuam hais tias, Npawg, koj nqa lub paj ntawm no ib chim peb mus txog rau puag tod, ces muab qhia rau Paj Tshiab hais tias koj hlub Paj Tshiab thiab muab lub paj ntawm no rau Paj Tshiab no na. Thaum ntawd ua rau Yaj Tuam zoo zoo siab ces Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias, Ua li ntawd puas zoo mas? Nkawd ob leeg thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yus twb yog ib tug txiv neej yawg lawm, yog hais tias koj pheej npog tas li koj tsis qhia rau nws hais tias koj hlub nws no, ces ntshe ib hnub twg koj yeej kawg yuav xav lig xwb. Yog li ntawd hnub no koj yuav tsum qhia rau nws hais tias koj hlub thiab koj nyiam nws no. Lub sij hawm ntawd Yaj Tuam thiaj li txawm tau teb rau nkawd hais tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd koj ces ib pliag peb mus txog tod kuv mam li muab lub paj ntawm no rau Paj Tshiab, thiab kuv mam li qhia rau nws hais tias kuv hlub thiab nyiam nws no. Lawv thiaj li txawm ua ke li ntawd tuaj txog ntua rau ntawm Paj Tshiab lawv tsev. Ces zoo li Paj Tshiab zaum nyob rau puag pem qhov qub chaw uas nws ib txwm nyiam zaum. Thaum ntawd ces Xeeb thiab Tub Koob nkawd thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, pom Paj Tshiab ib leeg nyob rau puag pem xwb, ces kom Yaj Tuam cia li tsuag tsuag nqa lub paj ntawd mus rau Paj Tshiab no. Twb yog hais tias lub sij hawm ntawd ces Paj Tshiab nws zaum rau sab puag tom no, es lawv thiaj li ntsia tuaj mus pom Paj Tshiab xwb, tiam sis qhov tseeb tiag, tus uas nyob kiag rau ntawm Paj Tshiab ib sab ntawd ces twb yog Paj Tshiab tus hluas nraug lub npe hu ua Tub no xwb. Tiam sis lawv ho tsis pom Tub ces lawv txawm pom Paj Tshiab. Ces Xeeb thiab Tub Koob nkawd txawm hais li ntawd rau Yaj Tuam. Yaj Tuam zoo zoo siab los nws kuj txaj txaj muag thiab. Yaj Tuam thiaj li txawm nqa kiag lub paj ntawd los mus tshwm plaws rau tom no ntsia kiag tuaj mus rau Paj Tshiab ua ciav ho tsis yog muaj Paj Tshiab ib leeg xwb, tiam sis ho pom Paj Tshiab nrog ib tug hluas nraug zaum rawv ua ke nyob rau pem. Nyob li ntawd Paj Tshiab los kuj pom dheev Yaj Tuam nqa rawv ib lub paj los mus tshwm plaws rau ntawd. Thaum uas Paj Tshiab pom dheev Yaj Tuam li ntawd xwb ces twb ua rau Paj Tshiab lub ntsej muag ntshau hlo lawm. Paj Tshiab nws twb xav hu Yaj Tuam hais tias tuaj los no los twb tsis zoo hu, vim hais tias Tub nyob rau ntawm ib sab thiab tsam ib ntsis Tub ho xav li cas. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, Xeeb thiab Tub Koob nkawd txawm nyob rau sab puag tom no ntsia tuaj mus. Ua li cas Yaj Tuam txawm cia li ntse nyob rau qhov chaw ntawd lawm, nws ho tsis mus txuas ntxiv. Nkawd thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Npawg Yaj Tuam, yog ua li cas rau koj lawm na? Yaj Tuam yeej tsis teb nkawd li, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm mus tshwm plaws no ua ciav ho tsis yog leej twg, ho yog Paj Tshiab tseem tab tom nrog nws tus hluas nraug nyob rau puag pem. Thaum Yaj Tuam pom dheev li ntawd xwb mas twb hnov mob nws lub siab heev li lawm. Ua rau Yaj Tuam thiaj li txawm thim hlo los rov qab rau puag tom uas Tub Koob thiab Xeeb nkawd tom no. Yaj Tuam thiaj li txawm muab nws lub paj cev kiag rau nws tus npawg Xeeb. Yaj Tuam thiaj li hais rau nws tus npawg Xeeb hais tias, Npawg Xeeb, nqa koj lub paj rov qab, kuv tsis yuav lawm. Thaum no Yaj Tuam thiaj li txawm mus ua ntej lawm, ces npawg Xeeb thiab Tub Koob nkawd thiaj li tau raws Yaj Tuam qab mus. Thaum no Yaj Tuam tu tu siab thiab zoo li nws chim chim siab kawg nkaus li. Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Xeeb thiab Tub Koob nkawd hais tias, Tam sim no kuv xav nyob ib leeg xwb, es nej kav tsij mus tsev ua ntej tso, ib chim kuv mam li lawv qab los. Thaum no ces npawg Xeeb thiaj li txawm hais rau Tub Koob hais tias, Me kwv Koob, yog li ntawd no ces koj kav tsij mus tsev ua ntej nawb, es kuv yuav raws Yaj Tuam qab mus tsam ib ntsis nws mob mob siab thiab chim chim siab li ntawd, ces nws ho lam mus ua tej yam uas tsis zoo rau nws tus kheej lawm thiab. Tub Koob thiaj li txawm teb rau npawg Xeeb hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug Xeeb, yog li ntawd ces kuv mus tsev ua ntej lawm, es koj kav tsij mus raws Yaj Tuam, tsam ib ntsis tij laug Yaj Tuam ho ua li cas lawm thiab. Thaum no Tub Xeeb thiaj li raws Yaj Tuam qab mus lawm. Yaj Tuam thiaj li txawm mus zaum rau tom ib tsob qab ntoo, nws chim chim siab tag zog li, thiab nws yeej tsis xav hais lus rau leej twg kiag. Thaum ntawd Tub Xeeb mus txog ces Tub Xeeb thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Ua li cas es Paj Tshiab nws ho muaj tus hluas nraug ntawd thiab? Kuj yog hais tias tab tom lub sij hawm ntawd ces Paj Zaub kuj tuaj txog rau ntawd thiab. Thaum no Yaj Tuam thiaj li txawm nug rau Paj Zaub hais tias, Ua li tus puas tag ntawd yog leej twg? Paj Zaub thiaj li txawm qhia rau Yaj Tuam hais tias, Ob, hais txog tus puas tag ntawd los? Tus puas tag ntawd ces txawm yog Paj Tshiab tus hluas nraug uas nkawd twb sib tham los ntev lawm. Es yog nws mus kawm ntawv rau nram nroog lawm xwb, nws nyuam qhuav los es ntshe nws thiaj li tuaj nrog Paj Tshiab nyob li ntawd xwb. Lub sij hawm thaum uas Yaj Tuam paub hais tias tus ntawd yog Paj Tshiab tus hluas nraug uas nkawd twb sib swm thiab sib hlub los ntev lawm, ua rau Yaj Tuam thiaj li ua ib siab tswj nws txoj kev hlub kev nco, thiab yuav tsum muab Paj Tshiab nov qab zuj zus mus, vim hais tias hauv Yaj Tuam lub siab tsis xav ua rau kom lwm tus mob siab. Thaum uas Paj Zaub tuaj txog li ntawd lawm, ces Yaj Tuam thiaj li txawm tau hais rau nws tus npawg Xeeb hais tias, Npawg Xeeb, Paj Zaub twb tuaj lawm ces neb kav tsij nyob thiab neb kav tsij tham es kuv yuav mus tsev ua ntej lawm. Thaum Yaj Tuam hais li ntawd tag ces Yaj Tuam txawm los mus tsev lawm xwb. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces txawm ua rau Yaj Tuam kho kho siab thiab nws xav xav mus ncig. Ces Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau tus npawg Xeeb hais tias, Ab npawg Xeeb, zoo li hnub no es kuv tsis kaj siab li, es koj ua kuv khub wb mus ncig ua si ib pliag seb ua li kuv lub siab puas kaj zog me ntsis tuaj. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li tau tawm tuaj mus ua si txog ntua rau puag tom ib lub hav ntoo. Yog ib qhov chaw ua si uas cov hluas nkauj hluas nraug lawv nyiam tuaj mus noj khoom nkaum ntxoo sib tham. Ces lub sij hawm thaum uas Yaj Tuam nkawd tuaj mus txog ntua rau hauv lub hav ntoo ntawm no, ces thiaj li txawm pom dheev ib pab neeg phem tab tom muab Tub thiab Paj Tshiab nkawd puav tag. Txawm pom cov neeg phem ntawd muab Tub ntaus. Lub sij hawm uas cov neeg phem ntawd muab Tub ntaus ntog rau hauv av, Paj Tshiab thiaj li khiav los mus cheem thiab los mus thaiv. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau cov neeg phem ntawd npuaj rau Paj Tshiab sab plhu. Thaum pom zoo li ntawd mas ua rau Yaj Tuam haj yam mob siab lawm xwb. Ces Yaj Tuam thiab nws tus npawg Xeeb nkawd thiaj li khiav sa lam sab puag tom no mus. Thaum nkawd mus txog ces nkawd thiaj li mus pab Tub thiab Paj Tshiab nkawd. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau cov neeg phem ntawd khiav mus tag. Tiam sis lub sij hawm thaum uas Yaj Tuam khiav mus pab li ntawd ces kuj ua rau Yaj Tuam raug ntaus thiab. Thaum ntawd ces Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, koj puas ua li cas thiab os? Yaj Tuam thiaj li txawm teb rau Paj Tshiab hais tias, Kuv tsis ua li cas Paj Tshiab. Tom qab ntawd ces Tub thiab Paj Tshiab nkawd txawm mus lawm. Yog li nyob rau hnub ntawd ces Xeeb thiaj li tau mus ntsib Paj Zaub. Xeeb thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, ua li cas lub sij hawm yuav luv ua luaj li? Tib pliag ntshis xwb ces kuv twb tau rov qab lawm. Kuv tseem xav xav nrog koj nyob los lub sij hawm nws tsis tos kuv li. Thaum Paj Zaub hnov dheev Xeeb hais li ntawd xwb ces txawm ua rau Paj Zaub lub ntsej muag ntshau hlo. Paj Zaub thiaj li txawm hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj hais li ntawd ko es tsis yog koj yuav rov qab los? Xeeb thiaj li txawm teb hais tias, Aws, yog kawg los mas. Tag kis pom kev xwb ces npawg Yaj Tuam wb twb mus lawm. Paj Zaub thiaj li txawm hais ntxiv rau Xeeb hais tias, Xeeb, neb twb tuaj tsis tau ntev xwb ua li cas neb txawm sim yuav maj mus lawm? Lub sij hawm ntawd Xeeb thiaj li txawm hais rau Paj Zaub hais tias, Nyob rau hauv kuv nruab siab kuv yeej tseem tsis tau xav ncaim koj mus li. Tiam sis twb yog hais tias nyob rau tom tsev tseem tshuav kuv niam ib leeg xwb, liaj teb los ntau ntau ces tsis muaj leej twg mus ua. Es cia kuv rov qab mus tsev, kuv mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb kom tag tso, es kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob tuaj nrog koj tham dua. Paj Zaub thiaj li txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Yog li ntawd es Paj Tshiab nws puas tau paub niam yog? Xeeb thiaj li txawm teb hais tias, Tej zaum ntshe nws tsis tau paub pob, vim hais tias wb twb tsis tau qhia rau Paj Tshiab li. Es tag kis sawv ntxov koj tuaj pab xa kuv nawb. Ces txawm nyob rau tag kis ntawd Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd yuav rov qab mus tsev. Thaum no nkawd thiaj li txawm tuaj txog rau tom kev tos tos los ua cas tsis pom Paj Zaub tuaj xa Xeeb kiag li. Nyob li ntawm Xeeb ces Xeeb kuj tseem cia siab hais tias Paj Zaub yuav tuaj xa Xeeb, tiam sis nyob li ntawm uas Yaj Tuam ces Yaj Tuam twb tsis cia siab rau leej twg li lawm, vim Yaj Tuam yeej paub zoo hais tias Paj Tshiab ces nws twb muaj tub lawm. Yog li ntawd qhov Yaj Tuam yuav ua ces tsuas yog hais tias tswj lub siab kom tus thiab ua ib siab lawm xwb. Yog li lub sij hawm ntawd Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Xeeb hais tias, Npawg Xeeb, twb lig lig tav tsam no lawm ntshe nws tsis tuaj lawm pob, wb kav tsij mus lawm xwb os. Xeeb thiaj li txawm teb ntxiv rau Yaj Tuam hais tias, Ab npawg, tos ib me pliag tso mas, tej zaum ntshe nws tseem tuaj tsis tau txog xwb ne, ua siab ntev tos. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau nyob rau ntawm ntu kev ntawd tos. Nyob rau hnub ntawd ces Tub kuj tuaj mus ntsib Paj Tshiab. Tub thiaj li txawm los nrog Paj Tshiab zaum ua ke nyob rau hauv ib tsob qab ntoo. Ces Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, kuv muaj me ntsis lus xav nrog koj tham. Paj Tshiab thiaj li txawm teb rau Tub hais tias, Tau kawg los mas, tsis muaj dab tsi, seb koj muaj dab tsi los hais los tau. Tub thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, kuv txoj kev kawm tseem tshuav ib xyoos ntxiv es kuv mam li kawm tiav. Tiam sis kuv twb nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tag lawm, ces cia kuv yuav koj ua ntej tso, es koj nyob tos kuv mus kawm kom tiav los kuv mam li los nrog koj nyob. Thaum ntawd ces txawm ua rau Paj Tshiab lub ntsej muag ntshaus ntshaus thiab nws tsis teb rau Tub. Thaum no Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, yog ua li cas koj tsis teb rau kuv? Puas yog hais tias kuv cov lus ntawm no ua rau koj nyuaj siab? Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Tub hais tias, Tub, kuv tsis paub hais tias xyov yog kuv ua li cas mus lawm, thiab kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav teb li cas rov qab rau koj es thiaj li yuav zoo. Tub thiaj li txawm teb thiab hais rau Paj Tshiab ntxiv hais tias, Paj Tshiab, yog koj muaj dab tsi nyuaj siab nyob rau hauv siab no qhia rau kuv, yog yam kuv pab tau kuv yuav tsum ua kom tau rau koj xwb. Tsis txhob muab khaws cia rau hauv nruab siab, wb twb sib paub los tau ntau lub xyoo lawm. Muaj dab tsi los ua lub siab dawb paug, sib nthuav siab los sib qhia, yam sib pab tau thiaj li yuav sib pab. Paj Tshiab thiaj li txawm hais ntxiv rau Tub hais tias, Tub, kuv paub hais tias yam uas kuv yuav hais tawm los no, yog hais tias koj tau no lawm, ntshe yuav ua rau koj tu siab heev. Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Muaj dab tsi hais los tau los mas, txawm yuav yog ib qho kev mob siab tu siab los kuv yeej ua tau kawg. Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Tub hais tias, Tub, kuv paub zoo hais tias koj yog ib tug neeg zoo, koj yog ib tug neeg txawj ntse thiab siab ntev heev. Txoj kev hlub ntau xyoo dhau los uas koj tau muab rau kuv, kuv yeej khaws nrog nraim kuv nruab siab tsis ploj. Tiam sis tsis paub hais tias xyov twb yog thaum twg es kuv twb muab koj tshem tawm hauv kuv lub siab mus lawm. Thaum Tub hnov dhia li ntawd xwb, ua rau Tub lub siab mob ib teg, lub kua muag yuav luag ntws. Tub ua lub kua muag teev yees. Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Hais li koj hais ntawm ko, ces txhais tau hais tias nyob rau hauv koj nruab siab twb muaj lwm tus sab nraud lawm puas yog? Paj Tshiab thiaj li teb hais tias, Thov txim os Tub, qhov kuv ua li no rau koj lawm. Tub thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Tus ntawd ces yog Yaj Tuam puas yog? Thaum no Paj Tshiab thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab teb hais tias, Yog kawg. Lub sij hawm ntawd ua rau Tub lub kua muag ntws si poob nthav. Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, koj puas paub hais tias wb txoj kev sib hlub los tau tsib rau lub xyoo no, koj zoo tam ntu li tus ntsuj plig uas nyob rau hauv kuv lub cev. Kuv yog qhov chaw uas ua rau koj tus ntsuj plig nyob. Xav tsis txog hais tias luag tsuas tuaj li ib ntsais muag xwb, es koj lub siab txawm sim hloov tag rau kuv lawm. Tiam sis tsis ua li cas, kuv to taub koj zoo. Txawm hais tias kuv yuav tau koj lub cev los yog tsis tau koj lub siab, ces yeej ua rau kuv tsis kaj siab thiab. Txoj kev yuav sib yuav, yuav sib hlub, yuav tsum yog ob leeg sib hlub los ntawm lub siab. Tau nyob ua ke lawm los ua lub neej thiaj li tshav ntuj nrig. Lub sij hawm no ces Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Tub hais tias, Thov txim ntau nawb Tub, kuv tsis paub hais tias xyov yog yuav ua li cas li lawm. Yog hais tias kuv plam nws los cuag nkaus li kuv plam ib yam dab tsi mus, ho yog hais tias kuv tsis tau koj los yeej cuag nkaus li kuv plam ib yam khoom tseem ceeb mus lawm thiab. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces tab tom hais tias Paj Zaub khiav sab las los mus txog ntua, ua ciav txawm pom Tub thiab Paj Tshiab nkawd zaum nyob rau puag nram ib tsob qab ntoo. Thaum no Paj Tshiab thiaj li txawm hu hais tias, Paj Zaub, koj tuaj los? Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Paj Zaub thiaj li txawm teb rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, es koj tsis paub li los? Twb yog hais tias hnub no es Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd yuav rov qab mus tsev, kuv thiaj li txhob txwm tuaj qhia rau koj paub xwb os, seb koj puas mus xa nkawd. Lub sij hawm ntawd txawm ua rau Paj Tshiab tsis teb li, tsis pom qab yuav hais li cas. Ces Tub thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Koj kav tsij mus, tsam ib ntsis koj tsis ncav lawm. Koj tsis txhob txhawj xeeb txog kuv, kuv tsis ua li cas. Thaum no Paj Tshiab thiaj li txawm sawv mus, Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Tub hais tias, Kuv thov txim koj ntau nawb Tub. Paj Tshiab thiaj li txawm hle tau Tub lub nplhaib rov qab cev mus rau Tub. Lub sij hawm ntawd Tub thiaj li txawm maj mam cev nws sab tes los mus txais nws lub nplhaib rov qab nrog nws lub siab mob thiab lub kua muag poob nrog. Thaum no, thaum Tub txais nkaus tau nws lub nplhaib lawm, Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Tub hais tias, Kuv mus lawm os Tub, mam li nyob koj mog. Paj Tshiab thiaj li tau nrog Paj Zaub thiab nkawd khiav sawv lawm tawm plaws mus lawm, thiaj li tseem tshuav Tub ib leeg nyob rau qhov qub chaw ntawd, pom nws nyem kiag nws lub nplhaib ruaj ruaj rau hauv xib teg, ua kua muag poob ntws dawb pes vog tu siab tshaj plaws nyob rau zaum no. Yeej xav tsis txog hais tias txoj kev sib hlub los ntau xyoo hnub no es yuav muab pov tseg yam uas tsis muaj nqis hlo li. Nyob rau puag tom kev lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam thiab Xeeb nkawd twb tos tos twb lig lig, lawv yeej tsis pom Paj Zaub tuaj li. Ces Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Xeeb hais tias, Pawg Xeeb, twb lig tas tsam no lawm tsis pom Paj Zaub tuaj ces tej zaum nws tsis tuaj los es wb kav tsij mus xwb. Thaum no Xeeb ua tsis tau li cas, tos tos los tsis pom Paj Zaub tuaj, ces Xeeb thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Ua li ntawd los mas npawg Yaj Tuam, wb twb tos tas tsam no thiab twb lig heev li lawm tsis pom tuaj ces tej zaum ntshe nws tsis tuaj lawm es wb kav tsij mus xwb. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li tseem tab tom yuav nce tsheb mus. Kuj yog hais tias lub sij hawm ntawd ces Paj Zaub thiab Paj Tshiab nkawd txawm tuaj tshwm plaws. Thaum no Paj Zaub thiaj li txawm hu hais tias, Tos tso, neb tsis txhob maj mus. Thaum pom dheev li ntawd xwb, Xeeb thiaj li txawm khiav sawv los mus tos Paj Zaub. Nkawd ob leeg khiav los mus sib puag nyob rau hauv nruab nrab. Lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam kuj tseem tsis tau pom hais tias Paj Tshiab tuaj txog rau ntawd thiab. Yaj Tuam thiaj li mam tig kiag mus ntsia no ua ciav ho pom Paj Tshiab tuaj txog rau ntawd. Thaum ntawd yeej tsis muaj lub suab luag li, tsuas yog hais tias ua lub ntsej muag ntshoo ntsho xwb. Vim nyob rau hauv Yaj Tuam lub siab los kuj paub zoo hais tias Paj Tshiab twb muaj hluas nraug zoo lawm. Ho nyob li ntawm Paj Tshiab los Paj Tshiab nws kuj xav hais ib lo lus li cas qhia rau Yaj Tuam thiab. Thaum no Paj Tshiab thiaj li txawm ncaj nraim los mus txog ntua rau ntawm Yaj Tuam. Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, es koj twb yuav mus tsev, yog vim li cas koj thiaj li tsis qhia rau kuv paub ib los ua ntej tso? Es koj tsis xav hais tias tsam ib ntsis kuv ho tu siab rau koj li thiab los? Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Thov txim os Paj Tshiab, twb yog hais tias kuv xav hais tias koj twb muaj hluas nraug zoo lawm, es tsis txhob tuaj tab kaum koj, tsam ib ntsis ho muaj teeb meem rau koj thiab koj tus hluas nraug ne. Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, yog vim li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Koj puas paub hais tias koj twb nqa tau kuv lub siab lub ntsws mus tag lawm? Yog hais tias koj mus ces zoo tam ntua li kuv tshuav lub cev qhuav nyob lawm xwb es yuav zoo dab tsi? Kuv yog ib tug poj niam xwb tsis tsim nyog uas kuv yuav hais lo lus no rau koj. Tiam sis yog hais tias kuv tsis qhia rau koj, yog hais koj mus lawm, ntshe kuv yuav tu siab mus ib sim neej. Qhia rau koj paub os Yaj Tuam hais tias kuv hlub koj. Yaj Tuam thiaj li txawm tig kiag los rau ntawm Paj Tshiab ces Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, Tub twb yog koj tus hlub thiab tsis tas li ntawd xwb los neb twb sib hlub los tau ntau xyoo lawm, yog ua li cas koj hais lus es koj yuav saib tsis taus Tub kiag li? Koj puas ntshai tsam Tub paub ces Tub ho yuav tu siab rau koj? Tsis tas li ntawd xwb los Tub kuj tseem yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg kawm txawj kawm ntse kawm ntawv siab, yog ib tug neeg loj siab zoo nraug, koj los zoo nkauj neb thiaj li sib phim. Koj peb lo lus ntawm koj kuv yuav lees txais tsis tau os mog. Thaum no Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, yog vim li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Puas yog hais tias nyob rau hauv koj lub siab koj yeej tsis nyiam thiab ib txwm koj yeej tsis hlub kuv puas yog? Txhua yam txhua tsav uas koj tau pab kuv thiab ua rau kuv yav tag dhau los ntawd es nws txhais tau li cas no? Sim qhia rau kuv soj. Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, tos kuv hais li no rau koj los kuv yog ib tug neeg uas phem ntsej phem muag tsis zoo nraug. Tsis tas li ntawd xwb los kuv tseem yog ib tug neeg txom nyem, lub tsev ces luaj li lub cooj qaib xwb, es kuv yuav ua li cas lees tau ib tug neeg zoo nkauj li koj mus nrog kuv nyob tim txoj kev txom nyem? Tub thiaj li yog ib tug neeg nplua nuj es nws thiaj li phim koj, thiab nws thiaj li yuav hlub tau koj xwb. Lub sij hawm ntawd ces Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, yeej yog li ko los mas, lub sij hawm thaum kuv tsis tau ntsib koj, ces Tub yeej nyob nraim hauv kuv nruab siab xwb. Tiam sis tsis paub hais tias ua li cas kuv ntsib koj tag, ces Tub cia li tsis nyob rau hauv kuv nruab siab lawm. Nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws ces tsuas yog hlub thiab muaj koj ib leeg nkaus xwb. Yog hais tias hnub no koj mus lawm es kuv yuav ua li cas nyob? Tsis tas li ntawd xwb los kuv twb nrog Tub tham tag lawm thiab. Yog li ntawd koj sim qhia rau kuv soj, nyob rau koj lub siab koj hlub los tsis hlub? Thaum Yaj Tuam paub hais tias Paj Tshiab nws yeej hlub thiab yeej nyiam Yaj Tuam tiag tiag, Yaj Tuam thiaj li txawm qhia rau Paj Tshiab hais tias Yaj Tuam los hlub Paj Tshiab ib yam nkaus li thiab. Yog li no lub sij hawm ntawd ces Yaj Tuam thiaj li tau yuav Paj Tshiab, thiab coj Paj Tshiab nrog Yaj Tuam mus ua nws tus poj niam lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, Nyob li zaj ntawm no ces kuv muab tham coj los mus xaus thiab tso tseg li no xwb. Zaj ntawm no kuj qhia txog txoj kev sib hlub uas ib leeg mus nyob rau ib qho, tsis paub hais tias xyov tus mus yuav ua siab phem los xyov tus nyob yuav ua siab phem li. Tiam sis ces txoj moo tsis txog ces thaum kawg ob leeg thiaj li tau sib ncaim, tsis tau nyob ua ke raws li tej lus cog tseg. Es yog li ntawd tsuas muab tham tham coj los mus tso tseg thiab xaus cia li no lawm xwb. Es vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.